بسم الله الرحمن الرحيم Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Assalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin Sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Amma ba'd. Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Alhamdulillah mga palanggon ha kama Islam. Miyabot na isabin waktu singgitan niyo amo ini pagdirihil long ta wasihat di hatampat mulya ini. Amoy in inshallah subhanahu wa ta'ala yari kami biyaw ni ban guru kurasahan amo in dimihil na isa pagpatum tumakato niyo katan kapaliharan sin pagibadat pa Allah subhanahu wa ta'ala. Biyayaon magkulang maglawi biya na late kita niyo hangkat tiyo-tiyo dahil mga waktu long tapagtag na sin kami pasal sindi ta long takaiwasan ng mga pagkala magjatukato. Biya inshallah subhanahu wa ta'ala pa mga kapatan minute inshallah nakakapin waktu. Biyayaon in long ta dimihil kato ni pangadjian aming guru mulya yari haray ko biyayaon tubukal kato ni pangadjian din ha mga hukuman sin pagpuasa inshallah subhanahu wa ta'ala in nilayon at tawakan da kay rayon sin siya ha masabihaw nini ari na kung magpadukay tukbal ko in kapatut pa guru kalasahan ben akan Sheikh Khalid Abud falyatafaddal fadilatuhu mashkura. Magsukol Sheikh Alim. Muna Alhamdulillahi Rabbil Alamin wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa ala zalimin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Amma ba'd. Puasin sanglit iban puji pa Allah subhanahu wa ta'ala salta salawat iban salam panabi nato Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mapuas din dito hitukbal namu in sa salam-salaman kaniukatan hatiranan amuin mga sila jin majaga ti matayong hawak to ini. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dahil nga mga maniw tiyo nakapin waktu singkitan yung hadlaw ini insyaallah subhanahu wa ta'ala bangman papagbarakatong sin Allah subhanahu wa ta'ala in waktu maniw tiyo ini kato in mahuli niya bihayaon mabaya na mo sabuton hatungod sin dahil nga mga hukuman maniw tiyo misanda kuman labayan bihan hatungod sin pagpuasa sin kita niyo habulan Ramadan atawa makasabot kami puasa duwayeng dahil habulan sin Ramadan in pagpuasa pagyanon amo na in magtangka kita dahil hapagkaon iban sin pag-inom atawakan magtangka kita dahil haununo na amuin kataan makababatal hapuasa dahil haamuin kakuha sin fajar sani among sadik sambil palumugum in matasuka mag-agad siya salta iban sinamun niyat mo mamuasa kautuod hati niya hawak to yan haadlaw yan amo na ito yung pag-ianon dahil mga hati niya maksud sin pagpuasa balikan ta in pagyan pagpuasa rin na kita magsabot sin bahasa Arab sabab nakipitod kita ni hawak to in pagyan pagpuasa hamaksud hasara amo in kabayaan sin sara kato tanyo kabayaan sin agama Islam amo na magtangka kita dahil hapag-inom iban sin pagkaon atawa pagkaon iban sin pag-inom iban tangkaan ta in uno nakatan amo in makababatal hapuasa dahil hakakuha sin fajar sadik sani sambil palumugum in matasuka salta subay siya kaagaran sinamuin niyat amuyat to in laong tabihan maksud sin pagpuasa banghasara aun laong tabihan sabuton nato muna amuna in rukun sin puasa sabab in puasa aun rukun niya aun dahil mga surut iban sin wajib iban sin sunnat iban sin mga makro amo in hukuman lima sin agama Islam yan nasusunod sin kahukum-hukuman sin pagpuasa dahil nga mga
long tapanag na masabot sin kami amo na in rukun sin pagpuasa. In rukun sin pagpuasa amo na in magtangka kita dahil hakatan uno-uno na makababatal ha pagpuasa dahil hakaruwa sin pajar sadik sambil palumugum in matasuka. Amo natin panagnaan rukun sin puasa. Amuin magtangka kita hakatan uno-uno na makababatal ha puasa dahil hakaruwa sin pajar. Amuin sadik, amuin sumud men subuh, waktu subuh sambil palumugum in matasuka. Hikarwa niya rukun amo na in subay aw niyat niya. Amo natin rukun sin pagpuasa dua siya. Amuin nasabot na to panagnaan inikarwa niya hati niya subay siya aw niyat sin pagpuasa yaon. Hikarwa niya hati niya amuin hukuman sin pagpuasa in pagpuasa aw hukuman niya haagama Islam. Nakalamod siya ring harukun Islam 5 in pagpuasa. In hukuman sin pagpuasa in siya rukun sin agama Islam. In puasa amo na ini indaing ha mga pagyanon ma'lum minad din bidarura. Kahatihan sin taukatan misan siya di mangadji amuin makasuod sadya siya manayhog sadya siya suy-suy ring ha amuin pagkay niya Muslim kay ngatan ning puasa yaon inyaon wajib pardo piardo kanya sin Allah subhanahu wa ta'ala intinanggal kanya makawa dahil ha agama Islam makakatto paamuin kakupuran dahil nga sabiat to in pagpuasa ini dahil ha mga amuin misan tari pangadjiun dunguhon tasadya makalamu kay kita ha amuin mga kauman sin Muslim atawakan makarungog kita bihan suy-suy amin isturi atawa kahalan atawa ihinang sin hakauman sinahula yan kay ngatan tayong pagpuasa iniyan wajib pardo piardo sin Allah subhanahu wa ta'ala atin niya ma'lum minad din bidarura inyan deng mga salago-lago atin niya bangin amuin pagyan ma'lum minad din bidarura amuin inkaron sin tao sulangon sin tao di kahakaron sin tao atawa sin Muslim inyan tanto sadya makupur inhambuk deng mga manusia bang siya di kumahaka din puasa atin niya rukun atawa pardo wajib kanya sin Allah subhanahu wa ta'ala. Mapuas din ito in pagpuasa aun mga tibayhuan niya sin pagyanong pagpuasa aun pagpuasa wajib aun pagpuasa tatawo atawakan sunnah indeng ha mga tibayhuan sin puasa amuin wajib kato tanyo sin Allah subhanahu wa ta'ala muna amuna in puasa habulan Ramadan ini puasa amuin tibayhuan sin puasa long taba nabahagi nagdua puasa wajib iban sin tatawo atawakan sunnah in panagnaan niya hati niya wajib amuna in biya sin mga pagpuasa habulan Ramadan amuin hangkabulan puasa unsin kita niyo siyara kato tanyo atawa dahil ha mga rukun sin agama Islam hikarwa niya puasa kafara amuin hati niya nakahinang kita hati niya langgal sara biya sin mga simapa kita paguus wala taiya ka din sapata inyan aun dahil ha mga hati niya di akaw sin sara subay kaw tud mamuasa hati niya aun tiyato tat sin sara dahil doon pila-pila nabihan subay mutod siya puasahon hikarwa niya amuin pagpuasa nazar saum an nazar amuin mga tao sa pamabihan long ta bang ako maka pas ha exam ko yaw magpuasa ako 2 adlaw atawa 2 adlaw inyaon wajib subay niya puasahon hati niya inday ha mga wajib amuin tibayhuan sin pagpuasa wajib siya muna amuin pagpuasa bulan Ramadan hika 2 niya puasa amuin kiparat hikato niya amuin puasa amuin nadar amuin pagtungga ta bang kita muasa long tabihan sumapa kita pa Allah Ta'ala amuin timungga kita mamuasa ha ta atini hawak to yaon atawa pilain puasa hunta long tahang kaadlaw atawa 2 adlaw subay tud kita to mamuasa wajib dato ka to mamuasa kita ikarwa niya puasa tatawo amuin deng ha mga puasa sunnat insyaallah subhanahu wa ta'ala masabot na to da in mga parakala ini hati niya in puasa mga maastay mangod ng hakama Islam na bahagi siya nagdua aun pagnganan puasa wajib iban puasa sunnat inday ha mga hati niya parakala bisarahon sin kita niyo amo na in surut sin hikawajib sin pagpuasa habulan Ramadan
surut ini pagpuasa ha bulan Ramadan. Amo in surut hikawajib sin puasa atau pagpuasa ha bulan Ramadan. Muna panagnaan amo na in tauyan subay siya Muslim. Halom siya sin ka-Islam. Daira likusan siya sin agama Islam in siya Muslim. Hikarwa niya atawakan laong tawihan sa butong na tubalik di manjari atawari masa in puasa bang siya kafir. Bing siya magpuasa laong tawihan bukun siya Muslim di iya tumasa in puasa niya. Buat malengkan in hikapamunta kaniya in siya subay daakon tana amuin sumud pa agama Islam sumaksi akatunggal sin Allah subhanahu wa ta'ala salta amuin sumaksi siya in Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam in siya Rasul iban Nabi sin Allah subhanahu wa ta'ala kahinapusan. Hati niya subay in tao Muslim siya halom siya sinamuin ka Islam amuin at tuindeng mga surut wajib kanya mamuasa bangin siya Muslim bukun siya kafir in siya kaya wajiban siya magpuasa bang siya way namuasa in siya bilang siya baldusa pa Allahu subhanahu wa ta'ala sukutun siya hakakahinang niya yaon. Ikarwa niya albulug amuin suway hati niya akil walig na amuin simangput na ma'ruf in kita niyo sa upama in kabataan atau in bata-bata simangput inyan ma'ruf di nakita niyo hati niya maglilay sinini magpaluag sabab mataw di mga alamat niya bihan matu-matu bang unuin amuin long ta biadin hati niya in pagsamput sin usog iban sin babae hati niya ikatutad hati niya patugtubon na itong nasadyarin dito hati niya subay siya sumangput inamuin pangumulan atawa inamuin akal niya bihan atawa kan pangumulan niya inya to kya wajiban na siya subay siya magpuasa. Hikato niya subay aun akal magpuasa kya wajiban magpuasa in tao subay aun akal niya hati niya taka akal siya bangin tao yan tabi ayaw dupang-dupang atawa kulang-kulang in akal niya atawa aun pagkakabus-kabus niya tabi ayaw inya to wala na siya kya wajiban mamuasa. Amunat to indeng hamangalong ta surut isiyo namun bemakyug dan sinamun surut yato wajib kaniya mamuasa. Dahil mga surut hati niya subay ang pag-ano asiha amuin marayaw wihani namuin ginhawa baranta lapas kita rin mga hati niya masakit lapas kita rin mga unong na masakit amuin hikamudarat sin pagpuasa ta amuyat to hisusuy namuin mga tao bihato marayaw namuin ginhawa baran niya tinaway ron sakit-sakit niya inyat to hati niya wajib kaniya subay siya mamuasa. Mangsaw pa malong tabihan sabutong na to na panagnaan amuin in tao mangsaw pa masiya hati niya marayaw in ginhawa baran niya wayron sakit-sakit niya wayron problema sinamon ang gautan niya inyat to kaya wajiban siya mamuasa. Bang kita kaya wajiban mamuasa bila kita rin mamuasa inyat to aun ati niya susukutan kato ati niya magdusa kita pa Allahu subhanahu wa ta'ala. Dahil mga along tabihan surut hikawajib sinamuin pagpuasa kato subay pag-ano al-ikama bukun kita musafir bang kita bukun magtutulak-tulak tutug kita yari haulata inyan kaya wajiban kita mamuasa misampay kaunan tamasigpit long tabihan inkaibanan dahil mga manusia inamuin basis nila indalil nila hati niya kasigpitan iman sing kahayangan inini hati niya sara inamuin nagsabot sinini nagdaak sinini bangkaw bukunda musafir yang kawalong sinhula mo misampa in kaunang mulong tabian hinang mo mga maluog atawa masigpit bihan kaya wajiban da ko mamuasa amuren dihilan sin Allah subhanahu wa ta'ala piyagaan kanila di sila manjari mamuasa habulan Ramadan mang sila iabutan amuin mga sila magtutulak-tulak bisan yung mga magtutulak-tulak labi abdal pa kanila mamuasa daing sindi sa inya tulong ta dihilan nadya sila ruksa pagparaan sin agama Islam atawa sin syara in daing mga atin niya kaya wajiban mamuasa surut hamuin kaya wajiban sila mamuasa habulan Ramadan al-khulu minal haid wan nifas bang inini pa mga kababaihan bang in mga kababaihan amuin lapas sila wayron haid nila iban sin nipas inyat to hati niya wajib kanila mamuasa
amuyat to mga maastay manghud na mo ha pag-arama, inday nga mga surut, amuin hikawajib kato, amuin suway kita mamuasa. Muna amuna in suway tauyan Muslim, halom siya sin ka-Islam, iban sin akilwalig na siya, iban sin takaakal siya, iban sinamuin marayaw, inamuin ginhawa niya, pamaranan niya, wayrong sakit-sakit niya, iban sinamuin yan siya hawlayan, bukon siya halawang pagtulak-tulakan, iban inini pakababayhan, amuin wayrun siya sa abuhan, sinamuin haid, iban sin nipas. Dahil nga mga parakala, lang tabihan, hukuman sin pagpuasa, amuin mga aadar al-mubiha lil fitr fi Ramadan, amuin hisiyo in mga sila, amuin kyugdan udur, pag-ubos jiyari kanila mamuka habulan sin Ramadan atawa pagpuasa bulan Ramadan, amuin mga sila taka-udur, aun udur nila ini jiyari sin sara mamuka sila ha bulan atawa hawakto sila nagpupuasa habulan sin Ramadan, hayadlawan sin Ramadan. Muna amuin udur lang tabihan jiyari kaniya mamuka, amuna in almarad wal kibar, amuin bang aun sakit niya, iban sin amuin malaas na siya. In sakit day ni nabahagi siya nagdua, aun sakit lang niya pagyanon yurja buruhu, aun sakit pagyanon la yurja buruhu, aun sakit amuin pagyanon niya un wayron na tuod chance niya kaulian, inyan lang ta bang mamayta na induktor, abus induktor yaon amu induktor kapangandulan, sabab aun mga kaibanan ni sab di kapangandulan, in pagyanon di sin sara, amu induktor kapangandulan ha ilmu niya, iwan sin hakabuntol niya, iwan sin ati niya hapitwa niya ha mga nasasakit, hati niya wayrong pagduarwa, buko ni sablong tarihan 100% sa hakusog sinamuin kabtangan niya, iban sin buntol sinamuin pangita niya hawak to na tao nasasakit yan, long na tao yan, hati niya wayrong na chance kaulian, inyat to hati niya jari kaniya mamuka in amuin bihat to in dagbus niya. Pag-ubos aun hati niya amuin yurja buruhu, aun isab kay ba na nasakit, amuin long tabihan in sakit niya kaulian da siya sa hati niya sakit sa siya ron habulan Ramadan niya o natawhay adlawan sin Ramadan di niya kaya, inya to jari kaniya mamuka, ubos gantian niya man haruwayng adlaw. Ubos aun isab pagyanon hati niya mga tao malaas na tuod, in mga tao malaas na long tabihan ini hati niya jari kanila mamuka, di na sila mamuasa, salta amuin magpidya na sila, magpakaon sila hamuk miskin hang kaadlaw, amuin ganta makakansuwan na yaon na tao, makakaunan na amuin lang tabihan pagkaon hapal tangahan na inyato amuna to intutat sinsara, magpakaon kita hamuk miskin da halom sin hang kaadlaw. Pag-ubos amuin mga sila tiutan sinsara mamuka, amuin takaudur habulan sin Ramadan, hayadlawan sin Ramadan, amo na yung mga sila magtutulak-tulak, inyan jari sila mamuka ha amuin yadlawan sin Ramadan, sa in amuin muasa labi marayaw dahil sin amuin mamuka sila ang mga sila magtutulak-tulak. Hikato niya amunain al-haib wan nifas, amuin inini hiyaram in mamuasa bang in tao amuin aun haid niya yung babae, iwan sintaka ni pasya, hati niya subay siya amuin long tabihan di tuod mamuasa bang aun haid niya, iban aun nipas niya. Pag-ubos day ni amu isab amuin mga sila nagbumuros, iban sin amuin nagparuro, ini ni jari sin sara mamuka sila habulan sin amuin Ramadan, amuin mga sila nagbumuros, salta amuin nagparuro bata-bata, mga kababaihan inamuin ini aun din ang mga hal niya, in tao laong tabihan amuin burus ubus mabuka siya, mahanggaw siya amuin kamudaratan in
long tabihan in ginhawaran niya pagburus niya yun hati niya mamuka na siya inyat to hati niya manjari siya di mamuasa salta gantian niya haruwayng adlaw pag amuin mapuas na siya rin kapag-anakan amuyat to hati niya ganing tao burus mabuka siya amuin hapagburus niya yaon haginawaran niya hikamudarat to kaniya inyat to di na siya mamuasa diari kaniya di mamuasa sa gantian niya haruwayng adlaw bang isab inburus yaon amuin mabuka siya haginawari niya iban sinamuin long tabian ha anak niya inyat to hati niya amuin diari kaniya muka salta subay siya magpakaon hamuk miskin hang kaadlaw amuin tao mabuka siya ha anak niya bihan hapagburus niya inyat to diari kaniya mamuka salta pakaon siya hamuk miskin halom sinhang kaadlaw iban sinamuin magparuro bata-bata diari kaniya mamuka bangsa upama isab amuin mabuka siya kamudaratan yung ginahawaran niya nga tumamuka siya gantian niya haruwayng adlaw ada pun isab bang isab amuin yung pagparuro niya yaon mahanggaw siya habata-bata sabab di niya maparuro long tawa kamudaratan sinamuin di niya maparuro inyat to subay siya magpakaon hambuk miskin salta magkada siya bihan haruwayng adlaw inyat to bang sopa malamod in kabukaan niya amuin anak niya tawa bata-bata long ta siyempre namuin dahil di pag anon di amuin anak hati niya mabuka siya amuin kamudaratan niya on lapay in amuin bata-bata bukong ginawabaran niya bangsa pa mabihato in dagbus lapay in amuin bata-bata pagburus niya iwan sinamuin perururo niya inyat to amuin muka siya salta magpakaon siya hambuk miskin hati niya hangkaadlaw yato pakaon niya hambuk miskin amuin to magkulang maglari ayun dahil ha mga amuin diari sinsara mamuka habulan Ramadan amuin mga aun udur niya muna amuin mga sila aun sakit nasa sakit nasabot na to na inamuin mga tibayhuan niya sin mga sila amuin nasakit iban sin mga sila amuin malaas na mga malaas na tudin amuin hindi na makakaos mamuasa hati niya aun piyakaan kanila sinamuin long ta sinsara iban sin mga sila magtutulak-tulak iban sin mga takahayd iban sin takanipas iban sin burus iban sin mga sila magparururo dahil nga mga mabaya na mo bisarahon bihawon amuin makabatal hapagpuasa dahil nga mga makabatal hapagpuasa muna amuna in pagkaon atawa pag-inom iban sin pagkaon hapyag tuuran inini bang intao minum atawa kimaon piyag tuuran niya inini wayrong pagduarwa mabatal in pagpuasa wayrong lamod inamuin wayrong piyag tuuran kaya lupahan inya wayrong lamod sa in pagkaon iban sin pag-inom piyag tuuran salta kaya tutumtuman niya in siya puasa inini wayrong pagduarwa mabatal in pagpuasa niya bang mabatal in pagpuasa makabakin tao paldusahan pa Allah subhanahu wa ta'ala ikarwa niya amo na yung pagjima amuin pagsuok sin duwa magtiyaon inini deng ha mga makabatal sin pagpuasa iban sin inzalul mani lamud na inamuin pagpakwa sin mani bihan long tabihan labay reng ha amuin pagyanon istim na intaw sa upama nagpakwa siya sin mani hati niya piyagturan niya labay reng ha ati niya pagpikil niya pagtali niya pagatod niya ubos gimo ayak to labay rin ha pag-istim na long tabihan amuin pagpakwa sin man labay rin ha pag-istim na inyat to makabatal sin pagpuasa awon piagbigdaan sinamuin hati niya nagpakwa sin mani labay rin ha jima inyat to bangsa upama amuin nakapagjima inyat to awon kapara niya hati niya muna in kapara niya ati niya itkurakaba dahil nga mga ati niya kapara niya amuin magpuasa 2 bulan magsunod-sunod kadaan niya pa inamuin waktu yato salta puasahan niya pa inamuin long tabihan 2 bulan magsunod-sunod ang ito niya mga kapara ada po inistim na ati niya inyato pagtawatan niya pa Allah subhanahu wa ta'ala kadaan niya wayroon na yato long tabihan kapara niya inamuin istim na amuin nagpakwa si man ilabay rin hapag istim na hapag salsal habasa sin kita inyato hati niya wayroon yato kapara niya sa mabatali namuin pagpuasa niya
dahil nga mga makabatal sin pagpuasa, amo na in magsuka, amo in sumuka ka piagturan mo, amo in tao sumuka, at niya piagturan niya yung pagsuka niya yaon. Bukod lang tabihan, amo in wala niya tiod, Jesus yung magsuka tiod niya, inyat to, dahil nga mga amo in makabatal sin pagpuasa. Dahil nga mga makabatal sin pagpuasa, amo na in pagpawa dugo, dahil nga mga pagpawa dugo, lang tabihan, biya sin mga hijama, amo in hijama, pag hijama yaon, long ta kaping pagpawa dugo dihan inyaon dahil nga mga makabatal long tabihan sinamo yung pagpuasa. Masabot dahil ni amo in mga tinya magdunit dugo inyaon makabatal sin pagpuasa. Adapon in kawaan kita dugo sabo kita puasa check up na dyan dugo tabang unutayit long tabihan inyaon di dahil sabiat to makamudarat sinamo in pagpuasa inyato insyaallah subhanahu wa ta'ala. Magkulang maglawi amuyat to indeng nga mga long tabihan para ka lahat tungod sin pagpawa sinamoy dugo biya sin mga paghijama inyaw makabatal sin pagpuasa iban sin mga magdunit dugo matawd na tuding gumuwa at niya makabatal imbi mga cheko na dyan dugo ta atawa mga tao pialian gimuain dugo niya to di makauno sin pagpuasa di makamudarat sin pagpuasa. Adapun khurujud damil haid wan nifas inyan makabatal bangin tao babae amo in sabo siya puasa giwaan siya haid dugo haid iban sin nipas inyat to makabatal sinamuin long tabihan pagpuasa. Dahil mga makabatal sin pagpuasa amo in magniat ko magbuka hawak to ka puasa amo in tao niat magbuka muka siya hawak to siya puasa inyat to hati niya makabatal ya to sin puasa sabab inyat dahil mga rukun sin puasa indukon bang mularakon natin niya malaraki na mo hinang yato bihan long taga nasabot yato sin mga ulama di manjali larakon ni namun rukun sababin rukun bang mularak malaraki na mo hinang sinamuin ang palsupatan niya inamuin rukun misan siya hakuha ang palsupatan niya ha amuin hahinang halom sin hinang dahil nga sabiat to bang liarak ta iniyat tinya sabo na kita puasa pagubos long tabihan tinya muka na kita rin na kita magpuasa inyat to dahil mga kabatal sinamuin pagpuasa to misang kita di makaon di makainom amuin di tamahinang in mga nasabot to makababatal ha puasa amuin niat ta sadya long ta batalong ta na di na kita muasa inyat to in dahil mga ulama jumhur makabatal to sinamuin pagpuasa. Dahil mga makabatal sin pagpuasa amo na in ridda amuin bangkaw sa buha agama Islam magmurtad din tao in magmurtad amuin gumawa kita rin nga agama Islam asal-asal kita halom sin Islam magmurtad kita amuin long tabihan magsirik amuin tao tiniya di na putingon niya na yung pagsaksi niya hakatunggal sin Allah Ta'ala iban Rasul niya iban putingon niya na long tabihan in mga sambahayang ini hati niya bukun long tabihan wajib daakan sin Allah Subhanahu Wa Ta'ala ito rin nga mga parakala dakula sabab in magmurtad misang kaw long tabihan sa abu puasa makawa na ko rin agama Islam nabangkaw nakawa na rin agama Islam way nako kya wajiban magpuasa batal ni namuin puasa mo aun ayat misang kami na nagsabot dalil hatungod sinini sabutan namo agis parman sin Allah Subhanahu Wa Ta'ala la in asyrakta la yahbatanna amaluk bang sadya ko Muhammad inini tini ayat manunjuki in khitab di para Rasul sallallahu alaihi wasallam sa daing kita niyo hisiusuwi na muin magsirik magsakuto pa Allah Subhanahu Wa Ta'ala papasun kata ni namuin kakahinang niya marayaw unong na kakahinang niya to papasun sin Allah Subhanahu Wa Ta'ala dahil mga hinang marayaw hinang di akan sin Allah Subhanahu Wa Ta'ala mo ng pagpuasa nabangin taw nagmurtad hawak to ini inyat to long tabihan hati niya batal na inamuin pagpuasa niya dahil di aun sabuton na mo amo na indeng ha mga sunnat kasunat-sunnatan ha mga sila nagpupuasa amuin long tabihan sunnat ha pagpuasa dahil ha mga sunnat kato ha pagpuasa in sunnat mga maastay mangud na mo agama Islam bunal ini long tabihan imaghinang kaniya aun karayawan niya intilinggal kaniya wayron de sabsa niya wayron de sab di de sab siya makabakdusa sa insunnat mga maastay mangod ng mga agama Islam inini paglulumba-lumbaan sing kita niyo
paglulumba-lumbaan sin kita niyo sabab in lawan sin sunnat amo na inamuin makahinang kita pagyanon bid'ah bangin kita rin magpalihala na sin sunnat sin Rasul sallallahu alaihi wasallam pakain pa kita makatuna kita pahinang bukon amo akan na yung kamatawaran dahil mga kato amuin wala nagpapalihala sin sunnat sin Rasul sallallahu alaihi wasallam aun kamaumuhan makalanggal na sadya siya haatulan sabab in sunnat sin Rasul sallallahu alaihi wasallam amu ini in nagpalahil kato nagpaingat kato nagpatarlang kato nagparagbus kato sin kaayat-ayatan kallam sin Allah subhanahu wa ta'ala si uda diakan iban sin liangan amu ini nagpatarlang amuin hasupaya takaupihan in kaul fiil sinamuin mga diakan sin Allah subhanahu wa ta'ala tumtumon na to in sambahayang 5 waktu atau kan in sambahayang inagisin Allah subhanahu wa ta'ala parman niya Quran wa aqimus salah amuin tunayan nyo tindukan nyo palindukan yung sambahayang sa inhantang sin pagsambahayang wala kiyawaita halom sin Quran in nagparagbus amunin junjungan nato Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dahil hasabat in sunnat bang sunnat in pagyanon subay paglumba-lumbaan hinangon si mga sila amuin nagiiman pa Allah subhanahu wa ta'ala dahil mga sunnat amuna in subay ko magsahul subay kita magsahul haamuin nung tabihan ha waktu sahul in waktu sahul bukun siya magtagda rin mga lisag hamuk lisag hangkutagdua bukun subay siya amuin atin niya masuok na in pajar atin niya kahinapusan na bahagi sinamuin dum amuin gumawa na in pajar sadik amo atin sahul bukun ba paghinangon si mga tao bihawon in tao bihawon kato tunga dum pa atawa limiho dyan tunga dum magsahul na inya tuway na bilang sahur ada kala makalamod pa siya pa dinner among pagbahasa on sin bihawon asa along na sin Arab ada pun in sahur amuin kahinapusan na bahagi sin dum amuin sumud na in pajar amo natin waktu sahur pagyanon pagubos long tabihan takhirus suhur amuin pagsahur niya bukon siya bihan early amuin last na kahinapusan niya to dito siya magkaon mag-inom siya amuin pagsahur niya magsahur siya amuin bukon siya advance bukon sa tinya pahulihanon niya inamuin pagsahur niya bukon panagnaan sinamon waktu sahur magsahur na siya sa amuin kahinapusan na sin waktu sahur apa siya magsahur amuin ito na yung mga sunnat dahil nga mga sunnat sin pagpuasa ta'jil al-fitr amuin bang isab magbuka subay siya mag-us-us bang dumatong na in waktu pagbubuka subay siya mamuka magtuy amuin ito na yung mga sunnat dahil nga mga sunnat amuin mamuka kita ha mga rutab amuin atin niya tamar yaon rutab awon in tamar yan biya long tanabahagi siya nagtu awon patamar amuin di pa siya makaon sa sung na siya mahinog siya ma-upload pa siya bukon di pa tuod siya makaon marayo in rutab amon biya malunok-lunok tuod siya pag ubos siya to amon na in tamar amuin manjarin niya siya hinangon reserve at naman niyang ma-preserve na siya amon na magkakaw mga matuwas na siya to malimo na tuod siya manjarin na siya tao at niya din mga sunnat amuin long tabihan magbuka kita harutab bang kita rin makapagbuka harutab hatamar atawa hatubig long tabihan atawa ha mga bungang kahoy atawa bang wayroon pa at niya haun na pagkaw namin karausan ta ialop ta hawak to yaon dahil mga sunnat ha pagpuasa amunain long tabihan mangin dua atod kita bang amuin magbuka na so na magbuka mangayo na tud kita dua pa Allah subhanahu wa ta'ala sabad ha waktu yan mustajabin dua pagubos dahil nga mga sunnat ha puasa bang kita puasa amuin patauron ta in pagsarak ka haununo na bihan tibayuan at niya sarak ka magsarak ka tud kita sabab in Rasul sallallahu alaihi wasallam dahil in Rasul sallallahu alaihi wasallam matutud siya magsarak ka magsasarak kay Rasul sallallahu alaihi wasallam sa labi na inamuin long tawihan pagmuhut-muhut niya pagtuo niya pagsarak ka bang amuin habulan sinamuin Ramadan dahil ha mga long tawihan sunnat amuin ha pagpuasa amuin magtuyo kita ha pagsambahayang dum magtuyo kita pagsambayang dum muna biya na si mga salatot tarawih tuyuan na tutod iban si magkiyamul lail kita niyo bihan long tabihan tuyuan na to inamuin pagsambahayang ha waktu rum dahil ang mga sunat at pagpuasa amo na yung mag-umra kita niyo habulan sim pagpupuasa dahil ang mga sunat dahil sa sim pagpuasa
biya sin nasabot na to amuin pag-umrah habulan sin Ramadan dahil nga mga sunnat amuin pagpuasa amuin imyan kaw inni saim ina ko ini puasa amuin hawak to kaw amuin laong tabihan dihilang mudarat sintaw kaluhon ko sintaw atau pamungungon ko sintaw imyan kaw ina ko ini puasa ini tulay nga mga sunnat. Mari kita niyo paamuin mga makruh hapag puasa. Makruh amuin laong tabihan miyakruh sinsara hawak to kita puasa. Dahil mga miyakruh sinsara amuna in mubalaga fil madmadati wal istinshaq. Amuin bang kita mamaymugmug iban sim magpasud sinamuin tubig pailong ta hawak to kita magain di tatud pasubrahon. Inya to rin mga laong miyakruh sinsara. Adakala ang ito makasubra manginang ikamudarat sinamon pagpuasa sin kita niyo. Dahil mga makruh laong tabihan mga sila nagpupuasa atau pagpuasa amuin al-qubla liman taharraka syahwatahu. Amuin simium pa mga along tahialal kanila pa mga kaasawahan nila amuin bangsa upama tinya magtuy dumakan in sahawat niya. Amuin tao biyan laong tabihan di niya kapag bayaan imbaran niya magtuy dumakan sa hawat niya inya to miyakruh sinsara adakala mahinang niya to sabab ikawa sinamuin mani na mahinang sabab amuin ni kabatan long tabihan ni kamudarat sin pagpuasa niya dahil nga mga miyakruh sinsara amuna in tunun mo in kunhad tuuron na tinyatun magtao kay banan tunun in kunhad atawalura mataod halom sinmud tunun niya nato rin nga mga miyakruh sinsara dahil nga mga miyakruh sinsara amuna in manginang kinang kita sin pagkaon habukon da kalagihan bukon hajat inya tulong tabihan liangan atau miyakruh sin amuin syara amuin kiminam kita sin pagkaon bukon da tulong tabihan kalagihan takinaman aw mga tao ya manginam kinam hapagkaon biang bukon da tuya mga kalagihan niya biang kinaman along pagkaon yung malimo atau maasin atau unong nabihan long ta amuin pagkinam sin pagkaon dahil nga mga aw ni sabday ni sabuton nato amuin miyakruh sinsara iban sin hiaram ha tungod pagpuasa aw dahil nga mga miyakruh iban sin hiaram amuin hatungod sinamuin pagpuasa dahil nga mga miyakruh sinsara amuin tunggalon mo in bulan Rajab pagpuasahan aw dahil nga mga manusia bang mabot na bulan Rajab mamuasa siya rin doon inyaon hati niya miyakruh sinsara inamuin tao puasahon niya tartanto in bulan Rajab. Wala problema in tao kabiaksan niya magpuasa siya tiap-tiap bulan-bulan. Inya to wayro na to sa ada po nin tao lang na mamamot na bulan Rajab mamuasa ako bihay ni puasahon ko katan atau puasahon ko 2 adlaw tuad hang kaadlaw inya to miyakruh sinsara. Aun dayng mga laong tabihan miyakruh sinsara amuin mamuasa kaw tartanto habul adlaw Jumaat. In tao kay banan hatin niya tartanto bang mamot na Jumaat mamuasa siya bihan. Mamuasa siya ha adlaw Jumaat inya to liangan desab sinsara aun kaybanan daysab amuin miyakruh sinsara amuin mamuasa siya tartanto atinya tuputon niya pagpuasa ni hadlaw Sabto hadlaw Jumaat iban adlaw Sabto amuin atinya puasahan mo to din waktu ini Jumaat iban Sabto atinya tartanto puasahan mo siya ini ni miyakruh da sab sinsara way sab problema sin tao mo magpuasa siya bihayaon muka siya konsum pagubos muasa niya sab siya konsum nga to kimugdan lang tabihan at wayron sa niya sa labi afdal labi luwa na habul adlaw Jumaat amuin mamuka siya bihan dahil nga mga amuin hiarang isab sinsara magmuasa kita amuin yawmus sak amuin hawak to na kahinapusan simbulan Sha'ban magduro at sumud nin Ramadan kamun katluan adlaw ng bulan Sha'ban mamuasa naman kita hawak to yan amuin long tabihan inyan hiaram na sinamuin sara labi luwa na long ta wayra problema amuin kay nga tamutod sawa inamuin higad langit yaon amun wayron pagduarwa mo law mo in Ramadan bukong pawiha bukong pakonsum wayron sa niya sa mga amuin long ta hawak to yung sak amuin piag duarwa piag hawal-hawalan us na muasa karon inya to rin mga hiaram sinsara dahil mga hiaram sinsara tungod sinamuin pagpuasa amuin pagpuasa haadlaw haylaya sibuda haylaya puasa iban sin haylaya haji inyi sab dahil mga amuin miyakruh sinsara mamuasa kita amun ayyamut tashrik amun pag ayyamut tashrik mga sila maghaji
hang putag isa kasuban, hang putag duay, basin hang putag tu kasubangan. Hiaram at iniyam niya krusin sara, mamuasa kita rendi. Amo ren jari mamuasa rendi, amo in mga sila, di makakaus long tabihan maghadi. Amo yato magsumbay kambing, amo in mga sila naghadji karin iban sin mutamatte. Pagumus aw ni sab deng mga atin niya sunnat, atin niya puasahan sin kita, mamuasa kita, atin niya deng mga sunnat hapag puasa, amo na in unong adlaw sin bulan Syawal, pagubos sin Ramadan, aw unong adlaw sin bulan Syawal, atin na bulan Syawal nin sumunod, mamuasa kita nun sa Allah subhanahu wa ta'ala. Deng mga sunnat atin niya pagpuasa, mamuasa kita, amo in Yaum Arafah, habukon ha mga sila naghaji. Sunnat ka ito mamuasa, bang kita bukon naghaji, haadlaw Arafah, insyaallah subhanahu wa ta'ala. Dahil ha mga sunnat, at niya mamuasa kita, amuin Yaum Ashura. Yaum Ashura, lang nasin mga ulama, dahil ha mga tiniya dahil ha siyam kasubangan, hangpo kasubangan, sabil hangpo tagi sa kasubangan. Ito tiniya dahil ha mga amat yun sa rayaw-rayaw. Bihan hawak tu ini bang long ta Yaum Ashura saja yatu wayatu sa niya naka kubdan kita sin sunnat hapag puasa insyaallah subhanahu wa ta'ala. Dahil mga sunnat hapag puasa amo na imamuasa kita Yaum adlaw Isnin iban sin adlaw Hamis tiap-tiap hatinya hang kapito. Aw nisab hatinya sunnat hapag puasa hatinya sunnat tapuasahan mamuasa kita sunnat amo in mamuasa kita tu adlaw halom sin hang kabulan. Tu adlaw halom singkang kabulan abi na sin hang putag tu kasubangan hang putag upat kasubangan hang putag 5 kasubangan aun day nga mga sunnat isab sin pagpuasa long tabihan amuin mamuasa kita amuin mamuasa kita bihawon pagkonsumo ka kita amuin mamuasa kita adlaw ini konsumo ka kita kun isa mamuasa na isab tubo ka na isab haupat hatinya puasa na isab at ututang ka adlaw yato rin nga mga sunnat amo natin sa rew-rew pagpuasa. Pagubos din ang mga sunnat yung pagpuasa, amo na inamuin mamuasa kita bulan Muharram. Andit amuin bulan Muharram yan, patauron ta inamuin pagpuasa tarayon ha bulan yan. Din ang mga sunnat yung pagpuasa, amo na in atin yabang bulan Dhul Hijjah na, mamuasa kita bihan din ha panagnaan kasubangan sin bulan Dhul Hijjah, sambil pasiyam kasubangan. Ito rin ang mga sunnat ha long tabihan ha sinatidabang kita magpuasa. Mapuas dahil ito magkulang maglabi, magmaap kami, misan da kuman nag-uus-us kami, mga tumabaya na mo sa buton. Iban din nato kalupahan, dahil ha mga sunnat ha bulan Ramadan ini, amo na in mag-itikap kita. Dahil ha mga sarew-rew mag-itikap ha masjid, amo in kahinapusan hangpo duman sin bulan sin Ramadan, insyaallah subhanahu wa ta'ala. Imahuli, magmaap kamo, misan biya nag-uus-us na kami, sa mabaya na mo sadya labayan, maniyo-tiyo, indeng ha mga tiyo hukuman atau amuin hukuman sin Ramadan iban sin mga kaibanan na amuin pagpuasa long tabihan dahil ang mga rukun niya iban sin mga wajib niya iban sin mga kasunat-sunatan niya iban sin mga kabatal iban sin kataan nato long tabihan magmaap kamo bang mga nagbaliskat na yung pagsabot na mo nagunahuli na atau wala na imamo kamura kumani magpaamo inya to hati niya pagkanalit kami niya nag-us-us kami biha, nag-apas kami sin waktu, iban sinamuin maudu, tiyata kamasin kami, murah-murahan insyaallah subhanahu wa ta'ala, piya pagbarakat katu tanyo katan, in bulan sin Ramadan, iban bang magmumpaat da katu tanyo katan, in maniyo tiyo, patumtum namo, amuin mga hukuman kain dunya to, imahuli, wa akhiru da'wana, anilhamdulillahi rabbil alamin, wa sallallahu ala khairi khalqihi, wa sahbihi ajma'in. Alhamdulillah mga palangwan na kamay Islam, ito na tulad yung sa lingkat-lingkat patumtum at tawagan wasihat ka ito na siguro kalasahan dahil na kan Sheikh Khalid Abud. Alhamdulillah, inhay noon narakay-ray niya ka ito nalilay in mga ringhal kahukum-hukuman sin pagpuasa iwan na si mga kasarat-saratan sarta si mga long taamuin mga sila amuin makajari muka amuin lamod din mga tao taga-uzor. Insyaallah subhanahu wa ta'ala matawrin nun na nilay na kato niyo. Alhamdulillah inadto katan pangadjian dakula singgitan niyo katan paliharan sin pagpuasa di habulan Ramadan. In mga tukatan mga panahon na kami Islam na nilay na kato mga hukuman yan tukatan na mga tumaakad ta insyaallah subhanahu wa ta'ala na makaamo in pag-ibarat ta labi luwa di habulan Ramadan. Karena beta niya kato in mga parkala makajari namon iwan di makajari namon. Isin makajari muka, isin di makajari muka. Ini tukatan alhamdulillah napataran niya katukatan in
Laong ta manyo-tiyo din ha mga hukuman laong ta although kung kata na nila ini pasal na kakauposin wakto. Sumakawa ina to kata alhamdulillah na mataon na puso ta pangadjian din haguro kalasan hay noon. Ina to kata insyaallah subhanahu wa ta'ala mura-murahan katumtuman ta sarta ina to ka-applyan ta ataw kan maparagpos ta hagin hawaran ta ing katansin kay noon kato hay noon. Jadi niya mga palangon ha kami Islam on pa mga 2 minute na kuman 2 minute insyaallah subhanahu wa ta'ala masi-masiin kami lang ta magsarang sukol ha kanyo kata na muin jimadjaga sarta timatay ng programa sing kami di hani Daud Islam amin pagtawon sing kami kabla iftar insyaallah subhanahu wa ta'ala biya nasinari in kami ri ha tampat mulya ini na magsubligan ting kaguruhan na to amin ni katon ni patumtum di ha tampat mulya ini sampai na hadya insyaallah subhanahu wa ta'ala lang tapahinapusan sin Ramadan na ayaw kita magbati laon mga panangon na kami Islam in lang ta bangaon sarapat na din ang tutud wakto in amuin lang ta pagjagata iwan pagtainghog sinamoy programa sing kami diha ini karena na pangadjian sa lago-lago in magkadawhat sing kita niyo diha tampat mulya ini yan kamo ha pamayway sing kamo ni miningkod-lingkod ti matakad-takad sing pagbuka na nakapangadji kamo, nakadawhat kamo ilmo din Allah subhanahu wa ta'ala dahil nga sabab sinamun pagtsakasing kamo iban pagtainghog long ta programa sing kami diha ni Daud Islam TV insyaallah subhanahu wa ta'ala nga sabab ini mga palamaham Islam in waktu insyaallah subhanahu wa ta'ala mga di na mabot 2 minute long ta mawot na ini pabuka sing kita niyo na takama-takama na kamo asal sin mga bubukaan niyo ati ko yung kamuha biyaon yan na kamuro yung timatakama at ay maalop ang mapabukaan sing kamo na insyaallah subhanahu wa ta'ala rin nasabot sin guro kayo doon na dahil ha mga sarayo hinangon sing kita bang kita umalop ang pabukaan naman ay mangindua pa Allah subhanahu wa ta'ala mangindua patuhan dabul alamin bang mayan sin Allah wa ta'ala tayo maon inibarat sing kita niyo ng Ramadan sarta ampuron sin Allah wa ta'ala yung mga pardosan sing kita niyo karena intao bang siya umalop na pagbukaan insyaallah subhanahu wa ta'ala ang pasanang indua mustajab in doa niya. Tayo maon sin Allah subhanahu wa ta'ala bang mayan isab in pag-ibadat niya sarta sin pagduaan niya amuin ka-ikhlas patuhan dabul alamin sa mayta na maghajat suwayaon ka-ikhlas in pag-ibadat bang in pag-ibadat wenong ka-ikhlas iwan wala na kaamo aturan kawayaan sin Allah subhanahu wa ta'ala hasun na si Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam na di datay maon mga palangon ha kami Islam tumtumun na to in mga syarat hikatay ma sin ibadat sin kita niyo supaya di malupas in waktu na to iban ibadat na to labi luwa di bulan Ramadan nga sabab ini magmayad na kami halapal kasilasa wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.